Udafise umudemu ntibikunda. Aya, none jazi mbembe, none ko mbona bambaye amataratara mengo uri igihori? Eh? Oya, none je ndi gihori gute? Wewe impamvu mengo uri igihori, none warabonye umuntu yambara amaso ane? Rimwe, kabiri, ehe, gatatu, kane, kandi rero Kako wibaza ntitubitse. Murashobora kuba mubona cyane cyane abo bitwa nimbare aba underground, ntumbaze ukuntu babivuga. Ukaraba ukabona tuno mupeta arafise ingabire mugabo ntaramenyekana. Yagusaba ikiganiro ukamugara. Biratahuritse kuko urabona nka wewe honyene nk'ibi byaragutwaye amafaranga. Yego. Turaba bino. None nkawe uzokwinjiza iki? Aha. Mugabo ibinya. Yes, bakunzi ba Cubahiro TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masambambe, nyuma ya kamera ni Alex. Uno muzi turi kumwe umwe mu bakomedie bakaze cyane na ba acteur, hagi mu acteur none abari umugwanyi abakora iki? Turi kumwe na Ciza. Ciza ndibaza yuko beshe mu muzi. Ciza, reka maze ndaguhe kaze kuri Cubahiro TV, ko ndazi yuko ningumura nazizi rimwe na rimwe no kunkubita nkubita nkagenda ubunyene. Bite? Oh, ni sawa kabisa. Umeze neza? Ah, cyane gose kabisa. Uragwaye Ciza wewe, kandi ufise imyaka mikeya. I know. Imyaka 30 uranagira, mugabo ugumengura umusaza. Petit toka uri kubona ivyo bivivi wagiye gusigisha mu mutwe ngo usumvye imyaka. Oya, ndabizi. Kamenga ntunacangamuka, reka ndaguhe kaze kuri Cubahiro TV. Oh, abakunzi ba Cubahiro TV ndabaramukije cyane, murameze neza. Turabakunda cyane. Ego. Uri umwe mu bakinyi b'amafilime bakora neza cyane ariko batagaragara mu ma social media, ariko igikorwa ukoze kirakundwa cyane kurushiriza. Ubigenza gute kandi mu gihe abandi bavuga ati twebwe kugira tuvume tukora base? Oh, je ndibaza yuko amabezi maze gukora ni make gose. Gusa impamvu mvuze ngo ndagerageza gukina, ndagerageza vraiment kandi ndabishima uko biri kose. So je ndibaza nta bindi birebire novuga, gusa kimwe nuko nawe urabyumva. Nuko nawe urabyumva. Ciza muri Rukundo TV bimeze gute? Kumenga ari mu bantu bakora cyane, ariko hariho akantu je mbona umenga karabura. Ndaza kukunegura kandi ndaza kuguhayagiza ku bintu usanzwe ukora. Hariho akantu mbona umenga karabura. Ciza Sami yarageze kuvuga yuko afise akamoto. We nawe wowe uri kurubaka, waguze iki? Ko nzi muri Rukundo TV avuga ko afise uburyo ariyo. Okay, sawa, ndafise inzu. Ndafise inzu. Yego. Urumva wowe wavuze ati sinogura ingendeshwa, reka nubake inzu. Ndafise inzu na samari n'amazu ubu. Yego. Mwakuye muri komedi? Mani muga iryo ni ibanga ryacu, so Mugabo umusitari, umuntu yakoze neza cyangwa yagize gute, ni ngombwa tuba dukwiye kwerekana yuko ibi biya bintu bakora biriha, kuko hariho umwana avuga ati jewe umwana ni isaha sino mujyana mu muziki kubera mbona umenga hariho n'abandi batereye. Oh, kuri ico vurira, so nta kandi akazi novuga ngo kangaburira atari filme. Niyo mpamvu nobwira n'abandi courage, birashoboka kuba aho bari bitaragenda neza, ariko imbere ni heza. Yego. Je nazi ko uri umukinyi mwiza, ndashaka nkina akantu gatonya, namba ukinana na jewe ndagufasha nkina akantu gatonya gusa nyine tuzovuga ati kakanye ni fresh, eh? Nibyo ushaka? Yego. Dukinane? Yego, cyangwa ukinenya uri umuntu akazi. Yaba wari umukobwa wo byari mitenda atari ibisusu ufise n'iminwa yawe ni mito mito nari kuyisomagura none. None ngahanya nta kandi kantu wowe uvuga ati yego umudemu gusa si wo udafise umudemu ntibikunda. Aya, none jazi mbembe, none ko mbona bambaye amataratara mengo uri igihori? Eh? Oya, none je ndi gihori gute? Wewe impamvu mengo uri igihori, none warabonye umuntu yambara amaso ane? Rimwe, kabiri, ehe, gatatu, kane, kandi rero y'indani harimwo ibiyo nayo hejuru harimwo ibiyo mana. Yes, bakunzi ba Cubahiro TV, uyu ni Ciza, umuntu wa mbere ata muntu n'umwe basangiye ijwi ngaha mu Burundi akwaturiye umenga. None kubera hariya Ciza uwo busenga? Jewe ya. Ngo waraguye? Oya. None ubundi kugwa nta nzoga nywa, simpomporana, nta tabi nywa, none wumva. Nga baravuga yuko uri mu bantu baba bisenga abagore benshi i Bujumbura. Ah, sawa, nimba afise abagore benshi n'abana ni benshi. Uribaruka. Urakoze. None Ciza, muri kino gihe turazi yuko uri mu bantu bako barakora neza. Kwanza tuje kuri filime yanyu Kanyana. Kanyana ni filime yakiriwe, saison ya kabiri izoza ryari? Saison ya kabiri muyitege, petit yangu. Irimo ibiki? Utwibira akabanga ati Iryo ni ibanga ry'akazi. Ushaka bace baja gukora ibindi nabo? Oya, muzobibona. Gusa filime izoza ari fire. Zama ari fire, izoza ari fire n'ubundi. Muri barya bigeme musanzwe mukinana muri Rukundo TV, nuwahe umukobwa mumaze gukorana nawe ukabona yuko uryoherwa iyo muriko murakinana nawe? Je abakinyi bose ndaryoherwa, man. Ego. Abakinyi bose uraryoherwa. Mbega ko bakunda kuvuga ko mu bakinyi b'amafilime canke abakomediya ko bose aricyo kimwe, nta rukundo bagira, ico kintu nico? Ahubwo ikintu agomba kuvuga, abamenyesha amakuru nibo aba journaliste nka mwebwe nimwe ata rukundo mufise. Cyo mbaza gute? Gute ata rukundo dufise? Impamvu ata rukundo mufise, kenshi na kenshi murinubana. Hari urabona binuvye? Ah, reka ko wibaza ntitubitse. Murashobora kuba mubona cyane cyane abo bitwa nimbare aba underground, ntumbaze ukuntu babivuga, ukaraba ukabona tuno mupeta arafise ingabire mugabo ntaramenyekana, yagusaba ikiganiro ukamugarako. Sawa, nivyo? Ego. Komera. None musanzwe umuntu wari wese hamaze gukora ciza, ndazi yuko hariho message ngaho imaze kuvuga ati: "Ciza, ndashaka dukinane," ukamubwira ibihuriranye n'akazi kawe. Mu gihe atabitunganije, wumva ko bwawe vyogenda gute? Jewe nta muntu arambwira dukinane ndamwankire, ntawe. None vyogenda gute kugira ibi bintu bihere tuje mu rukundo? Kuko jewe indoto yanje fise, ndakeneye kubona umuririmbyi w'Umurundi yubaka inzu, tukabona étage, kuko ntitwibaze ko barya abanyamahanga ari amamontage, kandi mu Burundi muri abambere mukunda kuvuga ko mukora amafaranga menshi, ariko amahera mukora ntayo tubona. Nimba muyagura uburozi, muyagura uburozi. Nanjye nicyo nokubaza wewe nk'umuntu usanzwe ubikina kandi. Oya, biratahuritse, kuko urabona nka wewe honyene nk'ibi byaragutwaye amafaranga. Ego. Turaba bino. None nkawe uzokwinjiza iki? Aha. Mugabo ibinya biri muri publicité cyangwa Ibiki? Aha, umviriza Ciza, hari umuntu yaguha ino shati, yambare uno munsi abantu baze kubona yuko nanje nakoze ino shati, ni kuvuga nanje. Ariko man, ubona utabihiwe vraiment kuba ushaje ukiri umwana. Gato bikate kwanza, ibinya ntabyo tutoshira mutamwe kunga ya jewe kandi. Ciza. Oya, ndagusabe ntuzubikate. Ntabyo bazokata. Sawa. Uza kunegeka, ikiganiro ni ikiwanje. Hama Ciza, ndakubaze ikindi kibazo. Wewe muri kino gihe ufise abadamu bangahe? Wewe Je mfise umugore umwe. Ufise umugore umwe? Ego. Ah, n'abana bangahe? N'abana batandatu. We ni ukwiye kubibujumbura, ndakesira n'abandi barabesha. Ciza yoba he? Jewe ushaka kumenya homba? Ya, Ciza hige ukumva aba mu Kamenge, aba mu Kinama, aba mu Cyarama. Rero sasa dushaka urubwira ati Ciza aba ngaha. Asawa, sindiko ndigira publicité homba, gusa kimwe, mba mu Burundi. Hari ibindi ukeneye? Kama ni wakenera gushika muhira naho uzontelefona, inimero yanjye uri nayo, ahasigaye uze muhira. Ikibazo kiri? Turazi yuko mwebwe umuntu ababwira ati tubasange muhira mutemera, yabavumbuye ibintu yakundi. Rero harya Aya. muba mugaye ahantu muba, biba bimeze gute? Ah, umva. Ah, nta ugaye iwabo, man. Nta ugaye iwabo vraiment. Iwanyu nubwo buba mu nzu y'ubwatsi, menya neza ni iwanyu. Urumva, igihe cyose uzogaya. Je ndatangazwa n'abantu bashobora kuba bari mu mahanga, ukaza wumva bariko baragaya igihugu bavukiyemwo. Urumva, si vyiza, man. Si vyiza vraiment. Ahantu wataye uruzogi umenye ko ari iwanyu. Aho inda yawe itakorotse ikorokere muri ico gihugu, kuko ikorokeye muri ico gihugu uca uja mu kuzimu. Cyane gose. Urumva, mu kuzimu naho umaze kugerayo, ndibaza ntuzokwifuza kugira iki, gukandagira mu Burundi. Yego. Mugabo mu gishingo uri mu mahanga, ni ngombwa uzotegerezwa gukandagira mu gihugu Nibazi yuko amajambo twayaze kandi ameze neza kandi afashije. Kwefye, bandanya. Mbandanye. None ko kagize kagufiye, abandugu ibibazo biramuheranye, vuga. Ciza, dukeshe. Iyo utaba umukomedi, ikindi kintu wari gukora ni giki ukabona umenga uraryohewe? Iyo ataba umukomedi? Iyo utaba umukomedi. Oh, je narigisha karate. Warigisha karate? None wewe kumenga warobere n'ubufundi, nta muntu n'umwe ariko urusha kubaka inzu. Bo ubufundi, jewe vraiment sinigeze niga kubaka, mugabe nivo ndazi kuyifata, umwiko ndazi kuwufata, kandi no kubaka ndabizi, yego. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro mari kumwe na Jasmine Masambamba. Kwanza hari abantu bari hanze ibihugu byinshi bigukunda cyane, babwira akajambo kawe. Oho, akajambo no babwira, vraiment turabakunda cyane abari mu bihugu by'abadiaspora. Yego, vraiment. Kandi message ndazifise, niyo mpamvu jewe ndakurondera. Turabakunda cyane kandi namwe turazi ko mudukunda cyane. Ego, hama Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Abatagira ibisusu, Imana ibongere ibisusu. Ego. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro mwari kumwe na Jasmine Masamba, inyuma ya kamera ni Alex. Mubandanye mukanda subscribe na comment kugira ibintu bigume bigenda neza cyane. Turabakunda muri ababosi bacu.